Nzambi, ngasa ne ditalala bia kudi Tatu Nzambi bikale ne bonso buenu kunudi nukelangana mu dina dia Kilisto Mukalenge wetu. Amen. Ne disanka bua kupetangana kabidi lelu wa matuku 23 bua tuetu kutendelela Mukalenge wetu mu muakulu wetu wa Tshiluba. Tudifilayi ne misuka ne mioyo yetu yonso kutudi tuikalangana, bualu nyuma umue udi utusankisha bonso patudi tuteleja kuimba ne diyi dia Nzambi, nyuma wa Nzambi udi netu utulombola bia bionso Udi musambi wa bakeyi, musambi wa batshoka Nzambi wanganyi wanyi mpunga pikale kimbudilo wa Nzambi wa mwembe. Eyo bana ba Nzambi tshiakabidi ngasa ne ditalala bia kudi Tatu Nzambi bikala nenu miaba yonso nudi nuikalangana mu dina dia Kilisto Mukelenge wetu. Amen. Dianyi ndi Muambi Kapumbu Mutambu, muambi wa Ekelezia udi babikila ne Presbyterian Mission yakadi babikila kale ne APCM kwetu ku Congo, American Presbyterian Congo Mission. Nunku tuakamana kupunga bua tuetu kutendelela Nzambi mu muakulu wetu wa Tshiluba bua kukuatshisha bana betu bakuabo badi kabayi bumvua miakulu mikuabo. Nansha kabiyi bua nanku, kumvua kua mianda mimpe ya Nzambi mu muakulu wenu kudi kutamba buimpe. Nunku tudifilayi ne misuka ne mioyo yetu kudi Mukalenge. Nuatufuile luse bua diyi dietu didi tshikolokoso. Kikayi lelu tuakuenza kutendeleleku ne diba dimana kupita bua mamanyisha tukadi bamane kuambila bana betu bonso misangu ne misangu bua ne badi ku television nudi amu ne bua kutuma budi bafunda bua ne kunanga kutua tshiala tshimane badi ku ma telefone muomumue tudi mua kuibanya bakuabo bualu ndiyi dia Nzambi eu udi mushindu utudi mua kuikala tutangalaja lumu luimpe lua Kristo kukuabu. Katuyi tupua muoyo bua kushiya ditunga dietu munda mua tshianza tshia Nzambi. Tudi bamanye ne mu nzubu mikuabo badi mu binyongopelu batudi katuyi bamanye, kadi tuetu bateke munda mua tshianza tshia Nzambi bonso badi mu binyongopelu. Kadi lumu lua disanka netutambe kushiya kabidi Mamata Kasulu bualu bua Nzambi wakumuvujidila tshidimu tshikuabo pa bidiyi nabi, bualu bua tuakumvua lumu bua ne diakadi dituku dia kuledibua kuende tshiani makelela mushale. Nunku bua bualu ebu netubashiya munda mua tshianza tshia Nzambi bua Nzambi abavudije kabidi matuku makuabu, bualu bua tutshidi nabu dijinga bua kubamona. Nabo bonso badi mu mpitadi badi batumikemu, Yehowa olole tshianza tshianyi tshia buondopi bulelela, abondope, afile lungenyi ne meji kudi bamunganga bua bobu bakuatshishe bantu bandi. Aa malu atuakadi nawu bua lelu, bikale tuakuvuluka makuabu netumanyishe pashishe. Nunku kumpala kua kulomba Nzambi, kumpala kua kulomba Nzambi netuimbe musambu wa bonso udi nomba tshitema. Musambu wa bonso udi nomba tshitema udi wamba ne Iyaku Mukalenge, nomba tshitema. Mu mukanda wetu wa misambu, nomba tshitema. Nunku netulonde mudibu batulombola kudi bisanji. Bana ba Nzambi, tuakuimba musambu udi wamba ne iyaku Mukelenge, nansha bikala meyi etu kena mimpe bua tshikondo etshi, tudi tudikolesha. Nunku tulombayi Nzambi kumpala kua kubala mukanda wa Nzambi. Tatu Nzambi Mukelenge wetu, tulualu kudi dituku edi dia lumingu mene dituakamana kupunga nebe bua tuetu kukutendelela muakulu wetu wa tshiluba. Itshikija nyuma webe kutudi kudi bantu bonso miaba idi ibikalangana badi batendelela netu popamue bualu bua nyuma wa Nzambi udi utulombola. Kangula mitshima yetu, kangula mesu etu ne ludimi luetu patuabala diyi dia Nzambi ne mitshima yabo bonso badi bindile bua kumvua diyi edi. Bikala Nzambi wabu, nyuma webe atulombola. Mu dina dia Kristo Mukalenge tutukulomba nunku. Amen. Bana ba Nzambi, netubale mukanda wa Nzambi netubale mukanda wa Nzambi mu mu lumu luimpe luakafundabu kudi Luka chapitre wandi muinayi verse wa dikumi ne muanda mukulu ne kudi dikumi tshitema. Pashishe netuye mu Ngalatia, mukanda wa Paulo mufundile bena Ngalatia. Tudi tubala mu dina dia Kristo. Nyuma wa Nzambi udi pambidi panyi, bualu bua yeye wakangela manyi pa mutu ne ambila bantu bapele lumu luimpe. Yeye wakuntuma ne ambila bena lukanu bualu bua dikopola dikopoka diabo, ne bafofo bualu bua kutabasha kua mesu abo. Upe badi batata budishikaminyi, ambila bantu bualu bua tshidimu tshiakitabusha Mukelenge. Nyuma wa Nzambi udi pambidi panyi, bualu bua yeye wakangela manyi pa mutu ne ambila bantu bapele lumu luimpe. Yeye wakuntuma ne ambila bena lukanu bualu bua dikopoka diabo, ne bafofo bualu bua kutabasha kua mesu abo, upe badi batata budishikaminyi. Edi ndiyi dia Kristo. Amen. Netuye mu mukanda wa Ngalatia, wa mukanda wa Paul mufundile bena Ngalatia mu chapitre muitanu mvese 13 tshianana. Bualu bua nuenu bana betu nuakabikidibua bua budishikaminyi, kadi nudimuke ne budishikaminyi buenu kabulu tshia kusankisha natshi mubidi, kadi bualu bua dinanga dienu nukuatshilangane mudimu. Bualu bua nuenu bana betu nuakabikidibua bua budishikaminyi, kadi nudimuke ne budishikaminyi buenu kabulu tshia kusankisha natshi mubidi, kadi bualu bua dinanga dienu nukuatshilangane mudimu. Edi ndi dia Nzambi. Nunku bamana kumvua di dia Nzambi, eh, bamana kumvua kubala kua di dia Nzambi, netuimbe musambu wa bonso kabidi kumpala kua kujingulula diyi dia Nzambi. Miaba inudi ndimanya amu ne nenuimbe ne disanka. Musambu udi nomba 160. Musambu udi nomba 160 udi wamba ne, Nakupatuka mu bupika. Tuimbayi ne disanka. Meyi etu lelu adi bikolokoso. Amen. Tuakuimba musambo udi wamba ne nakupatuka mu bupika. Bana betu nutambe kutufuluse bua diyi dietu lelu didi tshikolokoso. Tuakudikolesha bua ne tuakamana kudisuika dikela tuambila anu bantu lumu luimpe. Tuakubala mu mukanda wa Nzambi. Mu lumu luimpe luakafundabo kudi Luka, chapitre inayi mvese 13 too ne ku 13. Nyuma wa Nzambi udi pambidi panyi, bualu bua yeye wakangela manyi pa mutu ne ambila bantu bapele lumu luimpe. Yeye wakantuma ne ambila bena lukanu bualu bua dikopoka diabo anyi bupikudi buabo, ne bafofo bualu bua kutabaja kua mesu abo, upe badi batata budishikaminyi. Au meyi a Yesu Kilisto. Tulukuyi mu mukanda wa Ngalatia kabidi 5 verse 13 bamba ne, Bualu bua nuenu bana betu nuakabikidibua bua budishikaminyi, kadi nudimuke ne budishikaminyi buenu kabulu tshia kusankisha natshi mubidi. Nuakabikidibua bua budishikaminyi. Bana ba Nzambi, lelu nakusu bua tuibanyangane nenu diyi edi dindi musuike diamba ne, diyi dia kupikula nadi didi mu Mfalansa bamba ne theologie de la liberation. Diyi dia kupikula nadi anyi diyi dia Nzambi dia kupikula nadi. Nakuangata anu mu tshikoso diyi dia kupikula nadi. Badi mu muakulu wa Mfalansa balua kuamba ne theologie de la liberation. Bana ba Nzambi, nakusungula diyi edi bualu nakumvua bambi bakuabo ba Nzambi batudi tubikila mu muakulu wa Mfalansa ne ba prela, kadi ka mprela yonso badi ku mutu kuabo, bualu kutela kua mena abo kakuena ne mushinga kutudi. Bakula pa bualu budibu babikila mu Mfalansa theologie de la liberation. Nunku tuakumvua bamba bua ne wakula pa bualu bua diyi dia kupikula nadi, wamba se yeye kena mua kuikala anyi ekeleziya pankatshi pa musoko, tshidibu babikila ne eglise au milieu du village, bualu bua Yesu Kilisto kakadi pankatshi pa musoko, yeye wakadi luseke lua bapele. Bualu bua muambi wa Nzambi kena mua kuikala pankatshi pa musoko anyi ekeleziya kena mua kuikala pankatshi pa musoko budi ekeleziya nabu mbua kuikala luseke lua bapele anyi ludibo bantu badibu bakengesha. Nunku mu luanyi lumvu bulelela wakuamba buakadi bulelela bualu kabidi ndi mvuluka bikondo biakamana kupita nakayisha pa bualu bua nunku meme kuamba ne ekeleziya katuena mua kuikala pankatshi diyi dia ne pankatshi pa musoko kadiena ne muaba wadi bualu bua Kilisto kakadi pankatshi pa musoko Kilisto buakadi nabo mbua ku kuamba malu mabi akadi balombodi benza anyi bantu benza. Kilisto wakadi luseke lua bapele misangu yonso. Kadi bualu bumue bunakulua kutangila bimpe meme ne mu kuakula kuende, tshiena mumanye bua tshinyi udi wamba bua ne tshiena mua kuikala Ekelezia pankatshi pa musoko ndi luseke lua bapele. Kadi mukanda wa Nzambi udi wamba ne mutshi muimpe netuumone ku maminu mamuma awu, nansha mu kuakula kua muntu. Kadi padi kuyi luseke lua padi kuena pankatshi pa musoko, tudi tutangila Kilisto kakadi ubunda aba bakadi bikala ne bulelela buabu. badi bena Falansa babikila ne les justes. Nunku mu kuakula kuabo tuakumona bu ne nansha bikala mukalenga wa ditunga anyi bantu benze bimpe budibu nabu mbua kutontolola anyi? Katuena banji kufika apu, kadi butudi nabu mbua kuamba bua ne diyi dia kupikula nadi mbulelela Yesu pakuluayi wakuamba bualu ebu bua ne, Nyuma wa Nzambi udi pambidi panyi. Nyuma wa Nzambi udi pambidi panyi, bualu bua yeye wakangela manyi pa mutu ne ambila bantu bapele lumu luimpe. Yeye wakuntuma ne ambila bena lukanu bualu bua dikopoka diabo anyi bupikudi buabo. ne bafofo bualu bua kutabasha kua mesu abo, upe badi batata budishikaminyi. Paulo udi ulua kufundila bena Ngalatiya, udi biabu ubambila mu shapita muitanu wamba ne, bualu bua nuenu bana betu nuakabikidibua bua budishikaminyi. Bana betu, nuakabikidibua bua budishikaminyi budi muena Nkristo nabu mbua kuikala ne budishikaminyi, liberte. Kadi budishikaminyi buetu kabulu budishikaminyi bua patupu. Budishikaminyi buetu anyi ekeleziya kalu kuikala ne budishikaminyi bua patupu budi ekeleziya nabo mbua kuyisha mu bikondo bidi biakane ne bidi kabiyi biakane bualu bua budishikaminyi bua bantu. Budishikaminyi bua bantu mu malu a ngikadilu muimpe utudi tubikila problèmes sociaux. Budishikaminyi bua bantu mu malu a bubanji bututu tubikila problème économique. Budishikaminyi mu malu a musoko atutu tubikila problème politique. Ekelezia yonso mulelela udi ne bualu bua kuyisha bantu malu aa onso. Bikala ekeleziya kena uyisha bantu malu aa, kuikala anu kua ekeleziya kudi patupu. Bana ba Nzambi, tudi tuamba meyi aa mbua kuvuluijangana. Tudi bamanye bonso buetu lumu lua muambi wa mishonyi kale, muambi mukuabu wa Baptiste. Dina diandi diakadi Dr. Martin Luther King eku ku Amerika eku. Yeye wakadi udibo babikila mu Mfalansa ne théologien de la pastorale de libération et de réconciliation, Dr. Martin Luther. Yeye wakadi muambi wa mayisha a kupikula bakuabo mu bupika, bupika bua mu meji anyi bupika bua mu mubidi anyi bupika bua mu nyuma. Tshikondo tshia kale tshiakadi bakengesha bantu bafike mu Amerika kabayi ne diyi kuamba. Yeye kakasanka bua kumona lutatu lua bantu bakuabo, bakuabo basanka, bakuabo bakenga. Butuku ne munya wakadi mu njila, naba bonso bakadi batu ku tshiandi. Nunku bonso wakadi amu ne dijinga bua ne bana ba muena Amerika bonso basomba mu bobumue mu muaba umue, kakuyi kutapulula kua uni mufike eu mutoka nansha. Nunku mu kuakula kuandi ki yeye muena bualu ebu mene wakakula diyi mu muakulu wa mu anglais kadi mu tshingelesha, kadi tudi mua kuamba mu mfalansa tuamba ne wakamba diyi edi mu miaba yonso didi difundibue. Wakamba ne toute religion qui n'est pas capable de répondre aux problèmes sociaux économiques et politiques de la société dans laquelle elle vit. Cette religion ou cette église n'a pas de raison d'exister. Ndi mumanye kabidi bimpe muambi mukuabu ku Katanga wakamba kabidi diyi dia muomumue. Pasteur Lukus mu tshikondo tshiakadi bantu bikala banyokibue bikole, kadi muambi wa Nzambi wakadi ne dikima wakamba ne, bikala ekeleziya kena mumanye mua kuandamuna ku malu a lutatu lua bantu mu tshikondo tshidibu bikalangana, ekeleziya kena ne bualu bua kuikalangana kuandi. Mudimu wa ekeleziya kawena anu wa tuetu kuyisha bantu malu a mu diulu, muambi Kapumbu ntu ngamba anu bualu matuku onso. Yesu udi utuambila ne, nudi nuelangana meji a malu a mu diulu munudi kanuyi banji kuya a pa buloba kanuyi banji kukokesha malu a pa buloba se ngane bundi nabu muana muanetu mukuabu ne disanka malu a pa buloba se bua kumona bua ne ndi mua kudifila mu malu a musoko adi babikila ne malu politike malu a pa buloba se malu andi ndifila mu malu adi babikila ekonomike malu a bubanji bua ditunga anyi bubanji bua musoko mene nunku muambi wa nzambi eu Dr. King wakamba ne bikala ekeleziya kena manye nangananga kuyisha mu malu au kuikalangana kuandi kudi patupu nunku bua bualu ebu tudi tusonsola kabidi bambi ba nzambi ba ekeleziya yonso miaba itudi tuikalangana bulelela tudi bamanye bua ne budishikaminyi buetu bulelela budi mu kilisto bualu patudi mu Kilisto butudi nabu mbua kuamba bulelela. Bulelela abu kabuena anu bua malu a mu diulu, bulelela mbua malu atudi tumona muinshi mua diulu ne muinshi mua diulu pa buloba. Mpindieu ke bualu kayi nakuamba bua ne theologie de liberation tudi tumona ka mukanda ka aka nunku ka mukanda kadi bafunde ne qu'est-ce que la théologie de la libération mu Mfalansa balua kuamba ne la théologie de la libération elle a trouvé sa source dans la foi confrontée à l'injustice infligée aux pauvres Diyi dia Nzambi dia bupikudi dia kupeta muaba nangananga pa kumona lutatu lua bapele kansungansunga mu misoko. Nunku bualu bua kubanga luseke lua Amerike udi babikila Amerique Latine bu mudi ku Bresil, ku Chili ne kukuabu aku Bambi ba Nzambi bakamona lutatu lua bantu, bakamba ne katuena mua kuitabuja, bakatuadija kuyisha bantu. Bantu badiambuila majitu bamone bua ne padi lufu lubuela mu ditunga butudi nabu mbua kukeba budishikaminyi buetu. Si mushindu utuakumona bikondo biakadi bukalenge buakapita buabua pakadi nansha bena bididi bakuabu baya mu njila, bualu bakadi bakeba budishikaminyi bua muntu yonso muana wa muena Kongo musomba mu ditunga diabo udi mona wenda ntunku. Nunku ke kayi bantu bakadi benda mu njila diba dionso nansha ku Amerique Latine, bualu ebu buakadi buenzeka kabidi nanku. Kadi patuatangila tshikondo tshietu katataka tshikondo tshidi mukalenge muangata bukalenge tudi tumona bua ne yeye udi bu muntu wa kupikula bana ba muena Kongo ba kupeta budishikaminyi buabo mpindia butudi nabu mbua kutumikila mikenji ne kubanemeka kabidi mu malu onso adibu benza bua kulombola ditunga. Diyi dia budishikaminyi, diyi dia bupikudi, la theologie de liberation. Netutangile bua ne mu tshikondo tshituikala mpindieu tudi mua kufuanyikija bukalenge bua mukalenge wetu tshilejelu Felix bu ne bukalenge budi bukengesha bantu anyi? Nansha. Nunku pakamba yeye muambi wa Nzambi tutubikila prela meme nakumona bu ne e mu tshikondo etu tudi bu bantu ba kupikudibua. Bena Kongo badi bu bantu bakupikidibua mu bukalenge buakadi bukengesha bantu, kushipa bantu butuku ne munya, bantu kabayi ne diyi kuamba. Kadi lelu muntu yonso udi ujuka udi bienda wakula. Muntu yonso udi ne diyi kuamba. Kadi butudi nabu mbulelela mbua se, butudi nabu mbua kuamba malu mabi onso adi apita munda mua ditunga. Mudimu wa ekeleziya ngua kudimuisha bantu. Ebu ntunga buamba butuku ne munya ne bulelela diyi dia Nzambi diakatutuadilabu kudi bantu bakatukuata ku bupika. Kabakadi basue kutunzulula mesu etu mu malu adi babikila bu mudi ne diyi dia budishikaminyi, theologie de liberation, bualu bakamona ne bantu avikala bakatabala mesu nunka bakadi basue bua bantu bu tuetu mu buloba bua Kongo tutambe kumanya bualu ebu. Bulelela, diyi dikuabu diakatutuadilabu nadi diakadi anu misangu mikuabu bua kutuladika tulu. Nunku butudi nabu mbua kusonsola bana betu, ekeleziya, communaute, bunudi nabu mbua kuyisha mu bikondo biakane malu a misoko yetu, malu a bubanji, nkuamba malu a ekonomi, malu a musoko, malu a tutubikila a tshididi anyi politike. Butudi nabu mbua kubayisha malu a onso mu bikondo bionso bua bantu bikala ne budishikaminyi buabu. Emu ki meyi atuakadi nawu bua dituku edi, katuakusua bua tushala mutantshi mule, bualu mibidi yetu idi mikala mitekete. La liberté chrétienne n'admet pas le péché. Budikadidi bua bena nkristo kabuena buitabuja bubi. Elle encourage plutôt au service pratiqué dans l'amour. Budishikaminyi buetu budi busue bua bantu bayishe anyi budishikaminyi buikala mu dinanga dia bakuabo. Bualu budishikaminyi ebu ke butudi bamanye bua ne budi bupesha muntu bukole bua kubikidibua kabidi ne muena nkristo. La théologie de la libération, diyi dia kupikula nadi, bualu kudi bakuabo kabena ne bukole bua kuamba bakuabu kabena ne bukole bua kuakula, nunku badi ne mushindu wa kuakula butudi nabu mbua kuyisha bantu mu bikondo bionso bidi biakane ne bidi kabiyi biakane. Mmunyi mutudi mua kuikala bena nkristo mu tshikondo tshia lutatu? Ke bualu kayi diyi dia bupikudi didi dilua ku misangu yonso bua kudimuisha bantu. Bualu mu tshikondo tshia lutatu padiku mvita, padiku nzala, padiku biyole, mona bantu badi bafikila ku kuenza kua malu mabi. Dikosa dia mishiku dia kulua tshilele tshibi munkatshi mua matunga a bungi, nangananga mu Congo. Tufuanyikije bu tshikondo tshia Noa mene tshikondo tshiakadi bukuatshiki bua maluvu ne dikosa dia mishiku ne kuenda kua masandi, bintu ebi Nzambi wakabungama, wakabutula buloba ne mayi. Nunku diyi edi lualu kutudi bua tshinyi bu mutuakuamba tuakuamba bua ne butudi nabu tuetu ekeleziya bambi ba Nzambi mbua kuyisha bantu mu bikondo bidi biakane malu a misoko yetu. Kanangananga anu malu a mu diulu mututu katuyi banji kuya nansha. Tubayisha malu a bubanji buetu, ekonomi. Tubayisha malu a misoko atutubikila a politika tshididi. Bualu bua tshididi tshimpe tshidi mantshi mua kudiundisha ditunga kakuyi kutapulula kua bisamba, kakuyi kansungansunga. Tshilejelu mutudi tumona mudi tuakumona ku bindidimbi mu teritware mikuabu bantu badi babungama bua ne pakuamba mukalenga bua ne mushindu wa kuibaka teritware yetu. Kadi tumona mu kuibanyana kua bitupa ne misoko, nunku bimueneka bakuabu badi babungama bualu bua kansungansunga ka kubuela munkatshi mua balombodi. Nunku bantu bu nunku tutubelela mbila tubambila ne, tangululayi bualu abu bua bantu bonso basankishibue mu teritware yonso. Badi batangila misoko minene idi ikengedibua bua ne njila bibaka, bikengela bua ne biondopele bibakibua. Kabena mua kuenza bualu bumue anu mu musoko umue anyi mu katupa kamue ka buloba nansha mu teritware. Nunku aa malu adi mukalenge wa ditunga muikale upidia, ke biobi bitudi tubikila kabidi theologie de la liberation bua malu a kansungansunga. Nuenu balombodi badi bumvua meyi abu nudi nabu mbua kusankisha bantu, bualu binuikala kanuena nuenza nunku nubueja lutatu ne kansungansunga munkatshi mua bisamba ne munkatshi mua meku. Binuatuamba kumvua meyi etu bu nunku, tubamanye bua ne Mukalenge wetu natamba kunubenesha ne kunusankisha kabidi. Nunku tuakuandamuna ku bualu mu tshitupa bua ne, diyi diakamba Prela bulelela kadiakadi dibi, kadi mushindu wakadiakulayi bimueneka bu ne, yeye udi luseke lua bapele. Kadi tutangile misangu ya bungi badi badisangisha luseke lua aba badi bakengesha bakuabu. Nunku bimueneka bua ne diyi dia mukalenge wa ditunga bu ne yeye kena luseke lua bapele, kadi tudi tumona padiku bipupu bilua, tuakumumona dituku adi uya usambuka mufuanu wa kudiela mu mayi. Diyi dianyi dia Nzambi ndi ntamba kuyisha bua bena Kongo, bualu nansha bakadi bapostolo kukuabu bakadi batamba kuyisha bena Yuda bakadi batangalaka mu miaba mikuabu ne aba bakadi bashala mu buloba buabu. Nunku Nzambi wetu atamba kunubenesha, anusankisha. Bituatamba kuenza mushindu wa kupatula bakuabu, tuakumana kumbuka mu bupika, kadi tutamba kuamba, kuamba malu mabi adi bantu benza mu mbulamatadi, bantu badi biba bintu, mukalenge ubapesha bua kuenza bualu kampanda, bobu badi biba bua kusankisha mafu abu ne meku abu. Yehowa wetu anusambe, anusankishe. Tulombayi Nzambi. Tatu Nzambi, Mukalenge wetu, tudi tukusakidila bualu bua kutupesha tshikondo bua tuetu kuakula nansha bikala mibidi yetu idi mitekete menemene. Nunku tuasakidila bua utshidi utuvuluija buana butudi nabu tuetu bu ekeleziya anyi bu bambi bua kudimuisha bantu bikondo bidi biakane kabiyi biakane bua kumona mushindu wa kupatula bakuabo badi bakuatshibue mu bupika mene bua tuikale ne budishikaminyi. Budishikaminyi buetu mu bumuntu buetu mu malu a muoyo wetu a pa buloba ne budishikaminyi buetu kabidi mu Kilisto, bualu bua budishikaminyi kabuena busua bua kuenza bualu bubi. Eyi ndi wa kutuyisha Tatu, tuasakidila. Nunku tudi tulombela ditunga dietu Nzambi, tulombela masalayi adi ku esete adi amualuangana, tulombela mukalenge wetu wa ditunga uya utu ubanda upueka anu bua muana wa muena Kongo ikale ne diakalengele. Tuasakidila Tatu bualu bua udi utuyisha nunku. Tulombela babedi badi mu mpitadi, bana ba nshine, bantu banunu, ubasambe mukalenge wetu, wikale ne bantu bonso. Tulombele ne ba basungula batutubikila ne badepite, ubakuatshishe, bapa lungenyi ne meji bua bele mikenji idi mua kukuatshisha ditunga. Itabuja kulomba kuetu. Katataka kudiye udi mua kunulama bua nuenu kanulenduki, ne udi mua kunuteka kumpala kua butumbi buandi ndisanka dinene kanuyi tshilema. Kudi Nzambi umuepele umuepele Musungidi wetu, bua Yesu Kristo Mukalenge wetu, kuikale butumbi ne buneme ne bukokeshi katataka ne tshiendelele. Amen. Yehowa anulame anusankishe. Yehowa anulame anusankishe. Yehowa anulame anusankishe. Tshiena ne kua kunyemena panaku di dia wewe. Nzambi, oh Nzambi, Muchima kukankinasha udine mukusambi nemukula mimwipe palwa malumakole onzambi zambi kuikuleto onzambi zambi.